Da li se daje objasniti taj porez na nekretnine? To će ti biti strašno. Znaš, ako to prođe, to će ti biti strašno. Niko to ne razumije koliko je to strahota. To je najstrašnija stvar koja se mogla dogoditi Hrvatima. Kaže, Elis, neće niko na ulici porez za nekretninu koju ljudi ne borave. Pa kako to ima veze? To je presedan. Sve je sam pitanje kad ti on pomiče. Kad ti on ide na prvu imovinu. To je sam pitanje trenutka. Zapamtite. Ne smije se dozvoliti nikakav porez na nekretninu. Nikakav. Što to je briga? Je li neko kupio 5 kuća? On je to uložio. Je li platio PDV na to? Je li platio porez na kupnju? Je li platio, ne znam ni ja, platio i šta sad ti hoćeš? Na to što on ima da svake godine tebi plaća. Pa nije to HRT prijemnik koji inače ne gleda niko, jel? Ali plaćamo pretplatu. Šta je vama ljudi ono? To čovjek platio, kupio, platio PDV prije toga, uštedio, uložio. On hoće to ostaviti svojoj djeci, ženi, šta ja znam, potomcima hoće ostaviti. To će za ne znam ja 100 godina vrijediti, on je uložio. I onda se dogodi situacija da skače cijena nekretnine i umjesto da čovjek trlja rukama, dobro sam kupio, dobro je, znaš ono. A on nema prihoda, a ovi klepaju sa porezom. I šta sad ako ne može platiti porez na nekretninu? Šta sad ako mu je procijenjeno, kaže ono, procijenjeno ne znam na koliko vrijednosti će biti po kvadratu? I 5.000 eura godišnje. Šta ako on nema 5.000 eura godišnje? Gotovo, otimaju, jer mora se prodati, mora se porez platiti. Moji Hrvati, neće to biti tako, Elviso, neće. Evo, zapiš datum kad je ludi Elvis govorio ovo. Evo, zapiš datum. Toga neće to tak biti. Ja imam 52 godine, znaš koliko sam se ja naslušao toga, neće to biti tak. Znaš, ridikul govori, ljudi se smiju, ja govorim, ljudi se smiju, ali neće to tak biti, neće to tako, neće to tako, neće. Kaže, porez će se uvesti, no bit će drugačije regulirano. Ne smije se taj porez uvesti jer je presedan, a to kad će biti reguliran, dovoljno je samo da se promijeni vlast ili da stigne zapovjed negdje izvana, jer mi nismo slobodna zemlja, ljudi, kakvi ne razumijete. Kaže, Elise, a što ako se pokaže da se tiče druge, treće nekretnine, hoćeš li se posuti pepelom? Da ti ja nešto kažem, sad da ti shvatiš. Znači, pokušavam biti pristojan, ali stvarno pokušavam biti najpristojniji što mogu. I objašnjavao sam tu onome live. Znači, kad legne dečko sa curom i on njoj kaže, da ti samo malo stavim, mrvicu, samo je početak, neću ništa ja dublje ići. Nemoj, neću, ovo, ono, sam molim te malo, evo, obećajem da neću, znaš, ono. A kaže ona, ajde. I on je stavi malo, znaš, kad je stavio malo, gotovo je, on je ušao, jel ti razumiješ? Sad samo on treba ovo napraviti, gotovo je, on je ušao cijeli. Tako će s ovim porezom na nekretnine, na 50. nekretninu, ne drugu, treću, nego na 50. Kad ga uđe porez na nekretninu, gotovo je, samo je pitanje trenutka kad će ti ući cijeli i ići i sjest će ti na prvu imovinu. Eto, a vi sad zapamtite i vi se sad rugajte, kad jako si prost, jesam prost sam. Evo, prosto je ovo što sad nama rade, eto, to je prosto. To je prosto. Prosto je ovo što sad nama rade. Ovo je, ma kaki, ovo je koji prostak. Evo. Vidit ćete. Evo. Nema tu. To je kapitalizam, ljudi moji. Ne, ovo je, to nije normalno. Ozbiljno vam kažem. Jer ljudi će ostaći Hrvati beskućnici, šta vam je? Sam to vas nikog ne dira, znaš ono. Jer nije nikog, dira neke, ali one što dira ne mogu ništa, ovu većinu ljudi ne dira, znaš, ono, šta njih briga, ono, znaš, ono. Daj, sad će nam baciti svjetsko prvenstvo, evropsko, olimpijada prošla, znaš, ono, još tu i tamo neka pjesma Eurovizije i malo Srbi, Hrvati, malo Ustaše, Četnici, Partizani, i to je tema koja zanima Hrvate, znaš, ono, to što im otimaju dom, što će biti na ulici, nikoga ne zanima, to nikoga ne zanima, to je ono, mene zanima, jel se šta da radi? Nemam pojma, ne znam, dajte ljudi dajte prijedloge šta da radimo. Ja ne znam šta raditi, stvarno ne znam, samo vidim da nije dobro, ono naprosto nije dobro.
Da svi to onda, kaže, nemoj onda vikat na nas. Ma ne, nego vidim da svi slijeđu ramenima, znaš, ovo je katastrofa. Evo vi, šta, Trump ili Kamala, šta me briga, Kamala nama uvode porez na nekretninu, ljudi. Jel vi shvaćate da smo mi genetski vezani uz dom? To je specifičnost Hrvata. Svaki Hrvat želi imati svoju imovinu. Svaki Hrvat želi od malog do onog najstarijeg želi imati svoju nekretninu. Želi imati. To je ono nekakav pojam, smatraš se da si se ostvario kad imaš svoju nekretninu. I onda dođu ovi, hoće ti to oteti, jel vi razumijete da je ovo najstrašnije, znači nijedan okupator nije tako strašan bio, ni Rimljani, ni Osmanlije, ni Austro-Ugarska, niko nije tako strašan bio, razumijete? Ovo je strahota. Kaže, zašto su ovi lojavi desničari pokušali zabraniti koncert Bijelog dugmeta u Splitu? Nemam pojma, ali očito je da nam je bijelo dugme problem, a ne porez na nekretninu. Razumiješ, to nam je problem. Bijelo dugme je glavni problem. I da li su Severinu zadržali na granici Srbije? To je problem, nije problem porez na nekretninu. O tome se radi. To je najveći problem. Kaže, Elvise, što s mladima koji nemaju riješeno stambeno pitanje, a cijene kvadrata idu u nebo? Vidiš, ti koji nemaju stambeno pitanje, a žive sa roditeljima, uskoro bi se moglo dogoditi da budu svi zajedno na ulici. Neće imati riješeno stambeno pitanje ne samo ti mladi, nego ni njihovi roditelji, jer će doći porez na nekretninu koji neće moći niko to plaćat, a sjedat će na imovinu. Uzrojio sam se, postao sam teatralan, a to onda izgleda samo vid kreten se živcira, a ljudi hoće smirene ljude, znate, bit će vam super, znate, bit ćete na ulici, neće biti samo mladi bez svog stambenog pitanja, nego će biti i stari, i roditelji njihovi, i kumovi, i prijatelji, razumijete, i rodbina, nećete imati gdje otići živit i bit ćete podstanari, razumijete Hrvati kad vam dođe porez na nekretnine i onda ćete uživati Hrvati, a onda da vidim ko će reći da je za dom. Da vidimo to, nego za ulicu, za parkić, znaš, ali nećeš smjeti ni u parkiću, jer kršiš javni red i mir, znaš. Tako da, Hrvati, ajmo, džada, selte se, ispraznite ovaj teritorij. To je poruka, ali ne dira to nikog, znaš, ne dira. Dramatiziraš, stranci imaju po desetke praznih stanova i vila, pogotovo na moru i većim gradovima, te nekretnine se moraju oporezovati. Aha, znači zbog njih, što si im prodao? Znači uvijek je problem neko drugi, što si im prodao? Znaš, moramo ući u Europsku uniju jer mi smo korumpirana zemlja. Što si korumpiran? Kao u Europi nisi korumpiran. Ili moramo prodati našu državnu firmu, nek dođe stranac, ne može naš čovjek to imati, jel? Ne može, jel? A kako taj naš isti čovjek može biti zaposlen kod nekog stranca i biti odgovoran? Kako to? Dajte, nemojte te priče, ljudi, nije to dobro. Oprosti, malo sam grub, nemoj mi zamjeriti, ali ovo je neizmjerno ozbiljna stvar. Samo što blejim ja bez veze, eto. Blejim sebi, imam ko psihoterapiju, ja sad govorim uprazno i to ljudi, glupan, ja glupan. Evo, kaže, moj stan vrijedi oko 380.000 eura. Evo ga. I 1,5%, koliko je to? 380, pola, koliko je to? 3.800, koliko? 5-6 eura moraš platiti poreza. Nemaš? Gle drug, ajmo napolje. Kod nas ljudi imaju problema sad da kupe sebi drva, jeste vi svjesni toga? Ljudi imaju problema kupiti drva za zimu. To im je stavka da ih boli. Kamo li dođe sad neki kreten koji hoće tebi hoće ti porez na nekretninu da bi ti mogao to oteti. I ko će ući u to? Tko će ući u te stanove i te kuće koje oni budu oteli preko tog legalizirane otimačine? Ko će ući u to? Zna se ko će ući, već je određeno koji će ući unutra. Šta vam je? Evo, kaže, Duspi, ja plaćam oko 500 eura za vlasnički stan, mjesečno plus struja i grijanje. Pa to ti si podstanar, ti nisi vlasnik, ti si podstanar, jer plaćaš 500 eura, pa rekao sam tako, evo, oko 6.000 eura. Evo, ti nisi vlasnik stana, to je podvala, ti plaćaš najam
Dok god plaćaš taj najam, ti kažeš ovo je moj stan. Ti u biti plaćaš stanarsko pravo. Jel razumijete da oni sa porezom na nekretnine uvode pojam stanarskog prava? Nisi više vlasnik te imovine, jer ti plaćaš, ako moraš recimo 6.000 eura platiti godišnje, to ti 500 eura svaki mjesec, da bi bio u svome. Uopće ne razumijete šta se sprema. Ovi gore bit će na jesen, kao bit će tuča, bit će zima, bit će oluja. Ovo je strahota koja dolazi. To je strahota. Kaže, na kraju ćeš izneći svoje Nepalcima i spavat u šator. Neš ni izamljivat, nego će ti oni otet, ovi će živjeti džabe, a ti ćeš bit. Kakav šator? Na kojem zemljištu ćeš bit? Na kojem zemljištu? Gdje? Nego seli. To se sprema. Kaže, kad je Ljubljanska banka propadala, ljudi su govorili neće. Kad su branitelji i obitelji izbacivali na cestu, govorili su isto neće. Tak i sad, ma neće to meni. Pa tako je. Pričaš neistinu, ti ne razumiješ, ne plaćaš porez na nekretninu u kojoj stanuješ. Biće na porez na nekretninu u kojoj stanuješ jer je napravit će presedan. Ne smije biti nikakav porez na nekretninu, razumiješ? Mi smo Hrvati, mi smo vezani uz dom. Šta koga briga koliko ko ima nekretnina? Znači ja nemam drugu nekretninu, da ne bi neko rekao sad ja branim drugu nekretninu. Znači ako neko ima 50 nekretnina, nek ima 50 nekretnina. Platio je sve moguće poreze, platio na to. Šta ćeš mu ti sad otimat? Koje je to fore? Šta je to? To je presedan, zapamtite presedan. I kroz par godina usfalo novaca, stislo ovi što daju zaduženja, ovo ono, hoćeš nova zaduženja. Ajmo porez na prvu nekretninu. Nećeš. Nema za mirovine, nema za socijalu, nema za državu. Vrati pare, vrati ta zaduženja. Kako ne razumijete da smo pod okupacijom? Kako ne razumijete? Kaže u pravu, 100%. Tako je. Kaže, neće, piše detaljno u članku. Pa ljudi promijene. Pa jeste vi svjesni, pa bilo je u Ustavu Republike Hrvatske bilo da referendum nije valjan ako ne izađe više od 50% ljudi, ako ne izađe. I oni preambula Ustava, da bi mi ušli, da bi nas utjerali u Evropsku uniju. Pa joj, evo kaže, platio si porez na zemljište, porez na kupovinu, porez na gradnju, porez na materijal i sad ćeš plaćat porez na dom, ide skoro porez na CO2, super, jedva čekam. Znači, plaćat ćeš najamninu, jer vi shvaćate da je to najamnina. Dok god plaćaš najam svoga stana ili kuće koju si kupio, možeš biti unutra, to ti je stanarsko pravo. Kad to više ne plaćaš, oni ti stjedaju na imovinu, prodaju da bi se namirili taj porez. Ti druže, živio, razguli, od na ulicu. Ne možeš na ulicu, ne možeš jer će neko zvat policiju, ima tu neki nepoznat, pa će te policija tjerat.